Genesis bung 23-na ei tiem chun Abraham chu a khuolzinna Kanaan-a chun a nuhmei Sara chu a thi a, chutaka chun Het thlahai kuoma chun, "Ka nuhmei ka mi thi ka phumna dingin ram min pe ro," a ti a. Anni chun ram chu a lalin an nawm, "Kan Lalpa, nang mi ropui tak i na, chuleiin chun hi lai hmun i nuomna na i mi thi chu vui rawh," an ta. Abraham chun, "Ni lo ve, tangka sumin inchawng ka ta, chuongchun ka vui ding a nih," a ti a. Tangka sekel buk 400 chu ama chun a buk a, chuonghai chu pein ram neitu kuoma chun tangka an hlan a. Chutaka chun a mi thi Sara chu a vui a. Chun Abraham ngei khawm a thi ni khan chutaka chun vuiin a um a. Chun Isak le a nuhmei Rebeka khawm taka chun an vui a. Chun Kanaan rama Jakob a thi khawm khan, chu hmuna chun ka thlatuhaiin thlan hmun dinga an lo inchawk Makpela loa puka khan kei khawm in mi vui ding a nih, a lo ti ta a nih. Chu tangka suma inchawin thlan hmun dinghai khawm hi tieng lai khan an lo nei hlak a. Chuong ang bawka hi val upahaiin ṭhahnem ngai le fel taka khawvel harsatna chi dang dang, mani mimala khawm buoina tam tak in nei kara, hieng anga sum le pai thaw suoka, hieng lai hmuna eini ringtuhaiin Lal Isu hung nawk hun ei lo nghakna dinga thlan hmun thar ropui tak el in inchawk thei hi inpak in um ka ti a. In rengin Lalpan malsawm sien la cheu, in hma tieng peia khawtlang, hnam, inṭhuoi, tlawmngaina le thil tinrenga Lalpa chu in hma ṭhuoitu le elvartu ni sien la, thil ropui tak Pathienin in rengin a tharin thaw pek sien la cheu, ei nuoma ditsakna khawm Pathien hmingin ka inhlan cheu a nih. Chuleiin chun hieng ang thilhai ropui tak el thaw ding hin mi popo hin ei thaw thei naw a, ni dinga Lalpa ruothai in ni leiin, vawisuna hi laia khawtlang ṭhuoitu ngirthlarhai popo hi min i mun hnik taka an in laia, i mu hmu loa, thi le mang tuok le mi beidonghai thlamuonga, an chungchang thu ngaituotuhai in ni ti hi ieng lai khawmin ka theinghil ngai naw a. Kei i mun hnik takin ka ina, val upahai, nunghak upahai ruok chu sawl takin lo um a, chu chu ei khawtlang mawina khawm a na. Hi lai inchaw ding hin tangka sum khawm hi ieng angin am a harsa a, tangka nuoi nga kei dawk chu thil awl ai a ni naw ni ti chu ei hriet sa a nih. Nisienlakhawm Pathienin in thil tumhai a hrietpui cheu a, mal a sawm lei cheuin, ram le hmun khawm a tlan muol um ta sa le inzawm zing angin hnaite a kar hla ta loa Lalpan rem ang ruot a, chu hmun chu inchaw thei dinga Abraham ang ela tlan hmun ding in lo inchawk, Lal Isu sandamtu hung nawk ei lo nghakna dinga hieng lai hmun inchawk lei hin ropui ei ti tak zet a nih. Hi hmun hi Lalpa Isu Krista hung inlar huna chun hmun ropui taka la hung inchangin Pathien la hung kan ding a. Ezekiel bung 37-na ei tiem chun, "Aw Israel, in tlanhai chu ka hung hawng a, in tlan inthawka ka ṭhuoi suok pha cheu chun Lalpa chu ka nih ti mi hre tang in tih," ti ni chu. Chuleiin chun Lalpa Pathien ti ei hriet theina ding chu iem a na ei ti chun, mi thienghlimhai, ringtuhai tlan hi Pathien la hung hawng a ta, taka inthawk chun ropui takin a ṭhuoi suok ding a nih. "In ram ngei chun ṭhuoi ka ti cheu a," ti ni chu ti. Chuleiin chun ei ram ngei chu iem a na, Isun hmun a mi siem pek ram chungtieng hin ei nei a, chu chu ei ram, ei chengna ding hmun chu a ni ta a nih. Ringtu lo fe hmasahai, ei tu le te, ei pi le pu, ei nu le pa, ei u le nau, ei lo ṭhe tahai popo kha an tlan la hung hawng a ta, ropui takin Pathien mi la ṭhuoi ding a nih. Chu chu Isu Krista hung hmaa ei lo nghakna ding chun tlan hmunhai lo poimaw leiin, mi thienghlim hmasa Abraham hai, Isak hai, Jakob hai, Israel hai khawm khan chuong hmun chu lo inchawin invuina hmunin an lo hmang a nih ti ei hriet a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Chu thawtu ngaituotu ṭhal, val upa ṭhuoituhai popo, rimsikna, hrilsietna le harsatna tam tak kara hnam le ram le khawtlang poimaw le ṭul siet le ṭhat mi beidong mi lungngaihai hnem dinga hun peia rorela thawtuhai Lalpain van kawtkhar hawng pek cheuin malsawm sien la cheu. Thil tinreng in mamaw in ṭulhai Lalpan thaw pek cheuin in hma ṭhuoi dingin ditsakna Pathien hmingin kan hlan cheu a nih. Le a hmun le ram khawm Lalpain a hriet zing hmun ropui a hung ni a. Jerusalem mi thienghlimhai tlan chu Isu thi ni khawmin simkhawlen hninga mi thienghlim tlan an hawng a, tlan inthawkin hung suok a. Chuonghai chu Jerusalem khaw thienghlima chun mi tam tak kuoma an inlar a nih ti ang khan, Paulan eini khawm a kuoma ropuina ei la inlar ve ding a nih ti kha a hun a la tlung ding a nih. Chutaka Isu Krista hung hmaa mi thienghlimhaiin hi lai hmun hi Lal Isu hung lo nghakna hmun dingin vawisunin Pathien kuoma inhlanna ditsakna hun in mi pek hi ka phu naw a, ka lawm tak zet a nih ti chu Pathien hmingin lawmthu ka hril a nih. Kei khawm vawituk zingkarin hma taka khuol fe ding ka na, zani val upahan mi hung hril khan sel ka nuom naw a na chu zing tlaka fe tum ka na, zan thu ka hril zo khan a mi hung phone an le ei chairman pain, vawi hni lungril chu ni raw se ka ta, ka fe ding khawm ka la cancel a. A thei chun zan tieng chu hnung dar 3 dar 4 khawm sien an thim khawma fe tho ding ti chun ka program ding chu ka la thleng danglam a. Kei khawm vawisunin chu chu ka um dan an ti ka zuk hril ni sien la, ka lawm tak zet zet, lungril takin lawmthu ka hril a nih, in mi ditsakna hin ti chu ni sien Pathien kuoma ṭawngṭai ei tih. Hallelujah, chungnung kan Pathien hmangaitu, khawvela kan taksa kan hringnunhai hi nangin iem a na ti hriet a, mihriem nauhai nina po po hre vawngtu nangin a, pil taksa pil a inthawka Lalpa indin suoka umin, hringna thawk thlarau keina chun i lo inthawk lut a, Adam le Evi kuoma hringna thawk i pek kha inṭawmpuiin vawisun ni hin nangma thilpek chu hmangin hring sukhringin kan um a, khawvel kan um sung mi thienghlim hmasahai khawm khan Lalpa, an mi thihai an lo vui a, nangma ropuina nia hung inlang hun ding nghakna dinga an taksa ruongam lo inhrena dinga an lo buotsai Abraham ngei khawma Het thlahai kuoma Kanan ram Makpela loa puk an chawk ang khan, keini khawm hi Lalpa hnam ṭhuoitu le khawtlang ṭhuoitu mi tlawmngai inpe dinghai, tlang suoka umhaiin theitawp hma an lak a. Chuongchun Abraham ang ela hieng lai hmun hi inchaw theia an um leiin ropui kan ti a, lawmthu kan hril che a nih. Ngaituotuhai a tharin malsawm rawh. An insungahai khawm nangma ropuizie inlang sien la, i hnam ta ding le khawtlanghai ta dinga an thawna ding le i rawng an bawlna ding kawnga hin malsawmnahai thlasamin, thaw thei lo an um nawna dingin van kawtkhar an rengin hawng pek la, thil ropui tak thaw pek seng dingin ka ngen che a nih. An insunga thil ropui thaw la, i malsawmna tiem seng lo, taksa le thlaraua hmu thei le hmu thei lo, chungtieng le hnuoitieng malsawmna nangin pe la, an kuoma i ropuizie tarlang dingin kan ngen che a nih. Lalpa, chuongchun vawisunin hi lai thlanmuol hi inhlanin i kuta kan inkawltir che a, mi thienghlimhai nang an lo nghakna ding hmun che a nih ti hria, i thilthawtheina Shekinah suma awp a, hi lai thlanmuol hin ṭapna muol ni ta loin Lalpa, chungtieng ram, ropuina ram kan intawl lut dinga nangma nghakna chu waiting a nih ti hre thei dingin mipuihai kuoma khawm hma tieng nangin thu hril la ti kan nuom leiin khawvel um sung i ropuizie tarlangna hmun an chang raw se. Chu ding chun i lunginsiet ṭhangpuina kan ngen a, i hming ropuina ding vawng ni raw se. Chuongchun iengkim hi nangma ropuina dinga i kuta inhlan zing pumin i lunginsiet ṭhangpui peina sandamtu Lal Isu hmingin kan hni che. Amen. Malsawm seng raw se. Malsawm seng raw se. Malsawm seng. Malsawm seng se.